Quam fit Miloni Clodius in equo nulla raida, sed Milo cum uxore veheretur in raida, paenulatus, magno et impedito et muliembri ac delicato ancillarum puerorumque comitatu. Statim cum plures cum telis faciunt de loco superiore impetum, adversi raidarium occidunt, cum autem hic de raida reiecta paenula desiluisset seque acri animo defenderet. Illi, qui erant cum Clodio gladiis eductis, partem recurrere ad raidam, partem quod Milonem iam interfectum putarent, caedere incipiunt eos servos qui post erant. Ex quibus servis qui animo fideli fuerunt, partem occi, partem cum Domino succurrere prohiberentur, Milonem occisum ex ipso Clodio audirent et revera putarent, fecerunt id servi Milones quod suos quisque servos in tali re facere voluisset, servi enim Milones Clodium necaverunt.